We mark this occasion on this 40th anniversary of the Kokborok Day celebration. Sini amani ko sawibo satotho khna wibo khna thotho sini ko boro sini amani ko sawibo satotho sini amani ko sawibo satotho khna wibo khna thotho sini ko boro Sini amani ko sawibo satotho Sini kok thai bai resabui gothok te mani Sini kok thai bai resabui gothok te mani Bufang wafang tok satong muli Sini kok bai mung farmani আজকে তো 48তম আমাদের ককবরক দিবস 12 বছর নিয়ে বেশি স্বীকৃত এই পাশাখানেই আজকে আমাদের খেলনা কমিটি হলে স্কুল স্টুডেন্ট এবং বিভিন্ন সাধারণ লোকের মাধ্যমে আমাদের ককবরক দিবস পালিত করা হয়। কি বার্তা দেবে আজকের দিনে কি বার্তা দিতে চান এই ককবরক দিবসে কি বার্তা দিতে চান? এই ককবরক আমাদের হিসাবে সবাই এইগুলি ককবরক দরকার এবং ককবরকটা আমরা শুরু করে যেতে পারি। Sini amani ko sawibo satotho Sini amani ko sawibo satotho khna wibo khna thotho Sini ko boro Sini amani ko sawibo satotho Sini kok thai bai resabui gothok te mani Sini kok thai bai resabui gothok te mani Bufang wafang tok satong muli Sini kok bai mung farmani Bufang wafang tok satong muli Sini kok bai mung farmani Sini kok thai bai resabui gothok te mani Sini kok thai bai resabui gothok te mani Bufang wafang tok satong muli Sini kok bai mung farmani Bufang wafang tok satong muli Sini kok bai mung farmani Sini amani kok sawibo